Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫӗршыври Хӗл Мучи 90 000 ытла ҫыру илнӗ. Асамҫӑ патне ачасем кӑна мар, аслисем те ҫыраҫҫӗ. Ӗмӗчӗсем тӗрлӗрен, хӑшӗ-пӗри хваттер е машина ыйтать, ыттисемшӗн чи кирли сывлӑхпа пурӑнни. Ачасем ҫӗнӗ тетеллӗ е кӑсӑклӑ кӗнекеллӗ пуласшӑн. Асамҫӑ асаттене пулӑшакан вырӑнӗнче пӗр кунлӑх вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров пулса курчӗ. Ҫӗнӗ ҫултан кашниех асам кӗтет. Ача ҫуртӗнче ӳсекенсене вара уйрӑмах тимлӗх кирлӗ. Тӑлӑх ачасене ашшӗ-амӑшӗн правинчен хӑтарнисен ывӑл-хӗрне хӑй хӳттине илнӗ Шупашкарти учрежденире паян 28 ача пурӑнать. Хальхи вӑхӑтра тӑрӑшсах ҫулталӑкри чи кӗтнӗ уява хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Эпир Ҫӗнӗ ҫул патне яланах савӑнса кӗтетпӗр. Открыткӑсем тӑватпӑр, ҫырусем ҫыратпӑр. Ҫак асамлӑ праҫнике ӗнтӗ эпир пурте савӑнсах кӗтетпӗр. Вӗсем те хӑйсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ. Хӗл Мучине хӑйсен ӗмӗчӗсене ҫыраҫҫӗ. Эпир те шансах тӑратпӑр ӗнтӗ вӗсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланасса. Чи кирлӗ парне, паллах, пирӗн ачасем валли ҫемье ӑшши. Кашни ача хӑйӗн валли ҫемье тупсан эпир те ҫакӑнта ӗҫлекенсем питӗ телейлӗ пулатпӑр, вӗсемпе пӗрлех савӑнатпӑр. Хӗл Мучи патне ҫыру ҫырма вӑхӑт ҫитсен тӑххӑрти Матвей та ҫутӑ ӗмӗтне пӗлтерес тенӗ. Хӑй аллипе ӑсталанӑ открыткӑра шкулта аван ӗлкӗрсе пынине каланӑ, малашне те тӑрӑшуллӑ пулма сӑмах панӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ асаттерен интерактивлӑ планшет ыйтнӑ вӑл. Туйӗпе пӗрре кӑна сулса ярать, асамлӑх пуҫланать те, тет арҫын ача. Ҫапла пулчӗ те Дмитрий Захаров министр унӑн пысӑк ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Ҫӗнӗ ҫул умӗн ача ҫуртӗнче ӳсекенсен ҫырӑвӗсене суту-илӳ центрӗсенчи ӗмӗтсен чӑрӑшӗ ҫинче тупма пулать. Республикӑра пурӗ ҫакнашкал 5 учреждени. Унта 100 ытла арҫын ачапа хӗрача хӳтлӗх тупнӑ. Кашниех чунтан кӗтни ҫитессе шанать. Йӑлана кӗнӗ акци вара ачасемпе аслисем хушшинчи хӑйне евӗрлӗ асамлӑхпа ырӑлӑх кӗперӗ пулса тӑрать. Чӑрӑш ҫинчен открытка илсе ҫемье хӳттисӗр юлнисен ӗмӗтне раштавӑн 30-мӗшӗчченех пурнӑҫлама пулать. Пӗр килнӗ чухне Дмитрий Захаров ачасем мӗнле пурӑннине пӑхса ҫаврӑнчӗ, учрежденири музея кӗрсе курчӗ. Ҫамрӑк поварсемпе пӗрле тӗпелте ӗҫлесе вӗсен апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӑсталӑхне хакларӗ. Унтан ачасем хӑнапа волонтерсен юхӑмӗ пирки калаҫрӗҫ. Министр вӗсен малашнехи шухӑш-тӗллевӗпе кӑсӑкланчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.